Ya. ¡Hola, amiga! ¡Woo! Vamos a hacer el reto del limón con sal. Está riquísimo. Entonces, bueno, van a partir el limón en la mitad. Y bueno, yo ya lo partí. Se van a sacar todas las pepas para que no se lo coman. Si no, va a ser horrible. Van a echarle un poco de sal en todo el limón. Entonces, así. Le van a esparcir todo así. Y no es que no va a quedar mucho. Y acá a los costaditos van a hacer así. Así. Y lo que van a hacer mayormente es agarrar de los costados y exprimirlo hacia su boca y pasarlo sin hacer ni un gesto. Así. Está riquísimo. No aguanto. Bueno, otra vuelta ya. Ahora sí, a la tercera, la vencida. A la tercera, sí, no me voy a reír. Esta va a ser la segunda. Ahora sí, la tercera, la vencida. A la tercera, no me río. Muchísimo bueno. ¿No? Le va todas las cosas en el costado. Ponemos las manos. Bueno, quiero decirles a todos gracias. Suscríbanse acá abajo. Denle me gusta y comenten. Les voy a enseñar a alguien. Ven, por favor. Ella es... ¿Cómo te llamas? Adriana. Saluda. Di suscríbanse. Suscríbanse. Denle me gusta. Denle me gusta. Y comenten. ¡Chao! Y comenten. Chao.